am a haon. Anois an Mháirt agus táimid ag dul ar ais ar an obair a bhí againn inné. Na luaschártaí ar dtús. Le chéile liomsa, with me. Iall. Babhla. Iasc órga. Damhán alla. Piscín. Turtar. Coinín. Nathair nimhe. Bia madra. Ciseán. Hamster. Madra. Éan. Iall. We're back to the beginning. Ok, now, tá comhrá beag againn. Comhrá, sin conversation. Ok, sin Mario ach tá sé ag lig air gur Daidí é. Sin Daidí agus mise an siopadóir. Ok? Dia duit. Dia is Muire duit. Cad tá uait? Tá iall uaim, más é do thoil é. Ó, seo duit, fan nóiméad. Iall. Go raibh maith agat. Ok, maith thú, Daddy. Cé tá suas anois? Ó, Síofra! Agus mise an siopadóir arís. Dia dhuit! Dia dhuit, a Shíofra! Cad atá uait? Tá babhla mór uaim. Ok, babhla mór. Seo duit, a Shíofra. Go raibh maith agat. Agus anois, Oisín! Agus mise an siopadóir arís. Dia duit, Oisín! Dia duit! Cad atá uait? Ó, tá iasc órga uaim! Ó, iasc órga! Tá súil agam go bhfuil babhla duit agat. Ok, fan nóiméad. Sin iasc órga duit, a Oisín. Go raibh maith agat! Anois, is mise an iasc órga! Glub, glub! Now, fan go bhfeicfimid, tá leathanach le déanamh againn. Now, sin é an leathanach. Daddy ag caint. Dia duit! Tá iall uaim le do thoil. Seo duit. Síofra. Dia duit! Tá babhla mór uaim le do thoil. Seo duit. Dia duit! Tá iasc órga uaim le do thoil. Seo duit. Go raibh maith agat. Now, b'fhéidir sa bhaile, you can play with mummy or daddy or your brothers and sisters and you can practice Dia duit! Tá something uaim. That means I want something. Tá traein uaim. Tá bréagán uaim. Ok. Anois, bígí ag scríobh, Tá coinín uaim le do thoil. Agus ceangail le na pictiúirí. Tá coinín uaim le do thoil. Ní coinín sin. Ah, sin é an coinín. Tá coinín uaim le do thoil. Scríobh agus ceangail. Tá piscín uaim le do thoil. Ní hea, ní hea, ah, sin é. Tá piscín uaim le do thoil. Tá nathair nimhe uaim le do thoil. Nathair nimhe, sin é. Scríobh agus ceangail agus bain triail as thú féin sa bhaile. Slán!